Kapang ni takuk tai bukuk song nokbar news ni bisingti nong no hanya hai mamplik update norok no phurungna ni bagui hanya hai buskang abugui ma phapiuka. Chini bukuk David Rani Kapeng ni je saksori je hamya angui tongmani je thongro klai tongmani norok no borok ni nukhungtui je chubamung sanmani o chubamung no khna cha salni salo ang norok ni je chubamani no ang yapharinai je norok je pariui je chubamani je hamjagui bini saksori hamyano norok khairokjagui norok chubamani o chubamani no ang norok ni je chubamani no ang yapharinai bong nukhungo thangui je chubanai rok ni bumung hai keba parani bumung norok detail si rohdi message tui ang norok ni bumung bai tei parani bumung ang sanai o video kilibo norok na update phunuknai jara chubanai rok ni nge khajan mar kiching chong chini bukuk David Rani Kapeng ni je saksori hamya bo wngkha tabuk belai kheno saksori hamya ngui thongro klai tongmani chai nangui totra thangya thuimung tri thangya tabuk thuina musungya ngui tongjajak kabui kaka kokok ngui je koktuma thumnai rok nugui khangkano mokolni muktui klai phaio norok phono phakya hangke nukha hangke bini saksori nukha hangke norok phono wana chinta klaijakani gobai kini chini bukuk David Rani Kapeng bo lukorok ni bisingtui bini je musungmani hamjakmani khakuar khlai norok no chubasu sanhoka gbono o tirpra hasteo doctor kahambai bo najaka thingno yang Agartala Hapania jibi sakham norogo najakmani bini saksori hamri malia ni bagui kubun hasteo tlangna ni bagui bini saksori nanya ni bagui rang kwbang nangui tongkha praino 3 lakh ni haikaba 4 lakh rogono hani borok ano saka abuni onujai mane 4 lakh rogono thangana hani sawo bin nokni nukhungni borok grang kwbangma borok manaya suk gabni bagui tabuk lukorokni thani borok yak pholoka khabai khugbai hamjagui norok jotono tipra sangui joto thui thanchangui jotono khabai khugbai norok David Rani Kapeng no norok chubana musungka hangke norok o scheme rojak nugano gpay number o gpay number tuino norok chubai manai gpay number wngkha 9862267462 o number tuino norok chubaka hangke norok ni kami haikaba norok ni bumung norok message ti norok rohordi ang norok ni bumung no update dunai khnani salo khna shonibar sa salni salo ang borok ni nukhungo thangai update dunai jara chubanai rok ni bumung ang saklainai bo kamini chubakha abo bebak non thungpai ang bumung cherei norok no saikhana rwnai norok no phunuknai update gbusuk jaro tui chubakha aboni bo ang phunuknai norok no update khnani salo tini ang update rwnani khe abo haise norok tini horni bisingo norok jara khaganang rok video nugui tongkha hangke David Rani Kapeng ni bisingtui khairokjagui norok chubanan musung tongkha hangke norok dadi dadi khlaiui chubadi ang khnani bisingo no o norok ni chubamani no ang beli khairinai tei norok ni bumung sanai tei norok ni kami ni bumung sajaknai norok ni bagui ang update dunai bini nukhungo thangui norok nugui mankhana scheme rojak Google Pay number gpay number o number norok chubanani khlaidi jotono khakuar khlaiui jara chubanai rokni bumung ang kisisa saikhana rawono nokha sal sasiko miyasa ang video chalogi rogo David Rani Kapeng ni o Kapeng ni je bukukni je saksori hamyani no ang video clip no ang video upload khai je chalogui mani je bukuk haikaba takuk song jotono khakuar khlaiui jotono chubamani a chubanai rokni kisisa ang bumung kisa detail saikhana rangin je chubanai rokni taksak jora to mane kom nokho haipun ang je chubanai rokni kisisa ang bumung khurui sairasano video ni bisingtui norok khnai tongdi norok jara chubanai rok prothomon tongo 1 number o Manoj Deborma bobo chubakha haipun kamini bumung oro swijagya hingke tai khoroksa chubakha Monish Riyang bobo chubakha hingke Rajkumar Deborma bobo chubakha Dosrot Deborma bobo chubakha Johar Lal Deborma bobo chubakha Miss Phan
bobo chubakha, Pormila Deborma bobo chubakha, Bishukumar Deborma bobo chubakha, Jasmine Deborma bobo chubakha, Khumali Deborma bobo chubakha, Sosia Deborma bobo chubakha. Ge komno ko chubanai rongni bisingoi jara nugui tongkhangkhe o video no norok chubanani musungkhangkhe norok dati dati khlai chubanani khlaidi ang khana sal haikoba shonibar ni salono ang thangai norokni je chubamani hamjagoi David Rani kapeng no norok hamjagoi je chubamani treatment khlainani haika bini operation khlainani je yathe khamiano norok nugui tongmani o mamplik no norok khairok jagoi chubamani bisingtui ang beli khainai yafarinai tei norokni bumung sajaknai. Kekhanani mangpilik no norok naisingui tongdi jara chubanai rok norok no tini asuk jora tunyo ani saklaimung ang norok no asuk jora tunyo sawi tini ni pando no asuk jora tunyo muthaklaisino nokbar news jara nai tongnai rok katal lengei subscribe khaiya ko abono subscribe khlaiyi norok jotono live subscribe khlaiyi jotono comment khlaiyi jotono share khlaidi norok nai tongdi chaiwi tini mangpilik asuk jora tunyo setung nokbar news jara nai tongnai rok no jotono khulumka hambai.